Tallimanngornermi septembarip 27-ani silagissorsuusoq ullup qeqqariartornerani atuartorpassuit Knud Rasmussenillu Højskoliani ilinniartut Taseraligup eqqaani katersuuteriarlutik ingerlaaqatigiipput. Ingerlaaqatigiinneranut pissutaavoq silaannaap allanngoriartornera pillugu isummaminnik nittarsaanerat, soorlu nunatta ilaani aammalumi nunarsuatsinni sumiiffippassuarni ulloq taanna ukunatulli ingerlaaqatigiittoqartoq. Sisimiuni ingerlaaqatigiit asanninnerup aqqutaatigooriarlutik kingorna aqqusinersuakkooriartorput, Kuutaallu aqqusernatigut sangoriarlutik naggataatigut kommunip allaffiata silataani katersuupput. Tassanilu kommunalbestyrelsimut ilaasortaq Sofie Dorthe Olsen borgmesteri sinnerlugu oqalugiarpoq. Kingulliullunilu højskolimi ilinniartitsisoq Ulrik Kreutzmann oqalugiarluni. Ingerlaaqatigiinnermi assilisat assitaliullugit aallakaatitami tusarnaarsinnaavatit kommunip allaffiata silataani oqalugiartut. Tikilluaqquarput, oqalugiartussaq. Nuannaarutigaara ilissi inuusuttut meeqqallu siunissarsi aamma pillugu nunarsuatsinnik eriaginninnerusariaqarnitta qanoq pingaaruteqartigineranik tusarneqarusullusi ingerlaaqatigiinnermut aamma nunatsinniit peqataagassi. Meeqqat inuusuttut nammineq siunissarsi eqqarsaatigalugu qanoq iliuuseqarusornersi torrak. Isertuutissanngilarali aaqqissuussinerni ilaatigut nunatsinni politikerit silap pissusaa eqqarsaatigalugu qanoq iliuuseqanngitsutut uparuartorneqarnerat isumaqatiginnginnakku. Immaqa taanna uparuaaneq Trumpimut adressileraanni tulluarnerussagaluarpoq. Tassami naluneqanngitsutut nunatsinni erngup nukinganik nukissiorfik siulleq ukiut 26 matuma siornali pilersinneqarneraniilli. Ullumikkut katillugit erngup nukinganik nukissiorfiit tallimat pilersinneqarsimapput. Taamaalilluni nunatsinni uuliamik eqqussuinerput annikillisingaatsiarlugu Sarfamik tuniorarneqarnitta 70 procentingajaa erngup nukinganik pilersinneqartarpoq. Taassuma saniatigut nunatsinni kommunit tamattaalluta Naalakkersuisullu isumaqatigiippugut Nuummi Sisimiunilu ikuallaavissuarnik pilersitsiniarluta. Taamaasilluta pinngortitamik mingutsitsinerput annikillisassavarput aammalu angerlarsimaffiit amerlanerusut uuliamik kiassarunnaarlutik eqqakkanik kiassarneqalissapput. Isumaqarpungalu taamatut nunarsuarmioqatitsinnut maligassuinerput tanngassimaarutigisariaqaripput. Ilissi meeqqat inuusuttullu kinguaagullu siunissami nunarsuarmi inuuffigiuminartumi inuuneqassappata pingaaruteqarpoq tamaavitta pissusilersuutitsinnik allanngortitsinissarput. Tassami nunarsuup mingutsitsinikkut aserorterneqarnera uagut nammineq pissusilersuutitsinnik aallaaveqarpoq. Taamaattumik akerliussutsimut peqataaneq imminermini naammanngilaq, nammineq inuttut pissusilersuutinik allanngortitsinngikkaanni. Tassani ulluinnarni nammineq eqqarsaatigineq ajukkagut tassaapput nunarsuatsinnik aserortereqataasut, soorlu Red Bull-atorsimagutta, Coca-Cola-torsimagaangatta, puuisa atoqqitassanngorlugit eqqaavinnut sungaartunut qorsunnullu iikkiartortarnissaat eqiagiinnarlutigit eqqaavinnut nalinginnaasunut pisariinnersiuilluta igitsisarnigut. Pisariaqartitsineq sinnerujussuarlugu ullut tamaasa sivisuumik uffartarnigut. Pisiniarfiliarnerit tamaasa 4 kronilinnik puussiarsisarnigut. Taamaattumik nunarsuatta inuuffigiuminartuunissaa illersorutsigu aammalu meerartagut siunissaralugit oqaluttuartarnigut pimoorukkutsigit, taava aamma nammineq pissusilersuutitsinnik allanngortitsisariaqarpugut. Erseqqissaatigissavara borgmesterip oqalugiaatissaraluaa atuarakku. Uanga nammineq borgmesterinngorama kantiinatsinnut neriartuinnarniarlungaluunniit allaffiga qimakkaangakku WC-miissimagaangamaluunniit tamatigorluinnaq qulliit qamittarpakka. Soormi aamma atorneqanngitsut ikumatissavakka. Taamaattumik massakkut allaffinnut iseruma allaffinniittut eqqaavik atorunnaassavara. Taarsiullugu 32-nik alloqqaarlunga eqqaavimmut allamut igitsiartortalissaanga. Taamaasillunga ukiumut plastikkit eqqaavissat 260 atorunnaassavakka. Taamaalillunga kommunalbestyrelsi sinnerlugu, borgmesterilu sinnerlugu ilissinnut tusartikkusutagut, borgmesterillu tusartikkusutai ingerlateqqippara. Qujanarlu takkukkassi, akunnerlu naalluarisiuk. Asasakka, meeqqat atuarfinni ilinniartut, atuartut, taavalu Knud Rasmussen Højskoleni ilinniartut. Knud Rasmussen Højskoleni uanga ilinniartitsisuvunga, Ulla Kreutzmannimik ateqarpunga. Imatullu titarsilaarsimavunga, uani ingerlaaqatigiinnermi oqaatigerusussinnaasannik. Illit uangalu akisussaaqataavugut nuna manna tummagarput najoruminartuunissaanut. Illit uangalu pisussaaffigaarput nuna najugarisimasarput qimalernerani torersassallugu isikkuatullu isikkoqartillugu qimassallugu. Illit uangalu akisussaaffigaarput nerisimasatta imigarisimasattaluunniit puukkui eqqaavimmut nammineq igissallugit. Illit uangalu akisussaaffigaarput sumiiffigisatsinni maangaannaq eqqaannginnissarput. Illit uangalu akisussaaffigaarput atuarfigisatta suliffeqarfigisattalu eqqaata takujumiartuunissaa. Uagullu inersimasut meerartatsinnut inuusuttortatsinnullu akisussaaffigivarput maligassiuilluartuunissarput sutigut tamatigut maangaannaq aamma eqqaannginnissaq eqqarsaatigalugu. Avatangiiseqarpugut imarsuaq aammalu nunarsuaq angallavigalugu nuannersoq piniagassanik ulikkaartoq. Aalisakkat, timmissat, milumasullu, tuttut, umimmaat, ukallit allallu eqqarsaatigalugit tamakkulu nerisarilluarpagut nunami maani Issittumi nunaqarnitsinni. Taakkua nerisariuaannarnissaannut akisussaaqataavugut tamatta pinngitsoqarata. Taamaammat eqqagassaatitit imaanut igiinnarnagit nunamilu pisuffigisanni imaluunniit aavarfigisanni arpaffigisanniluunniit igitassaateqaleruit maangaannaq igeqinagit eqqaavimmulli oqquttarniarigit. Asasarput kusanartumik iliuuseqarfigerusuttarparput. Nuna manna tummagarput, nuannarisarput najussallugu tupatortakkagut kimmivikkui asuli eqqaannaqinatigit tamakkumi kusanarlutilaassaqaat. Qimmeqarfippassuit takusarpagut maani aamma qimmeqarfimmiugatta. Qimmeqarfippit ineqarfiisa eqqai saligaatsuutikkit, puussiakut, karsikut, qisuit allallu pisussaaffigivat eqqassallugit. Suliffeqarfiit angisuut eqqaasa ilai savimikkunik eqqagassanik ulikkaavipput. Takussunartaqaallu innuttaaqataasuulluni. Suliffeqarfiullu akisussaaffigaa tamakku atuuteqanngitsut eqqassallugit. Pisortat kommunillu akisussaaffigivaat innuttaasut atugarisaat sullissaqataaffigissallugu eqqagassaqarneq aamma eqqarsaatigalugu. Eqqaaviit ikuallaaviillu amerlanerit isumannaatsullu pisariaqartippagut. Ukiut tamaviisa eqqaavissuarmik plastikkikut anorimik teqqaarneqartarput nunamullu kusanartumut siammartarlutik. Upernaami aasamilu kusanaatsunngortitsisarlutik. Meerartagut inuusuttagullu akisussaaffimmik ilinniartilluartigit. Meeqqerivinni, atuarfimmi ilinniarfeqarfinnilu qaammarsaajuarta ukioq kaajallallugu. Annerusumillu uagut angerlarsimaffitsinni perorsaanitsinni akuutitsigu qaammarsaajuarneq. Siunissarput nunami maani eqqissilluta inuuffigisinnaaniassagatsigu. Kiammi inuuffigerusuppaa avatangiiseq eqqagassanik ulikkaartoq. Qularnanngilaq tamanna kialluunniit orniginngikkaa. Siunnersuutigerusupparpullu nunatsinni illoqarfitsinni nunaqarfinnilu ullormik aalajangersimasumik ulloqartalissasoq ulloq eqqagassanik katersuiffik. Innuttaasut suliffeqarfiit pisinnaasut tamatta akisussaaqatigiilluta ingerlattagassatsinnik. Aatsaat iluamik nunannguarput najoruminartuinissaa akisussaaqatigiilluta ikioqatigiillutalu pissavarput. Tamatta una eqqaamassavarput akisussaaqataavutit pisussaaqataallutillu nuna manna tummagarput kusanartuunissaanut tikikkuminartuunissaanullu. Tamassi qujanaq inuppassuit, meerarpassuit, ilinniartitsisut sulisullu allat ingerlaaqataasinnaammata. Qujanarlu ingerlaaqatigiinnitsinnut nuannersumut, eqqissisimasumut, neriuutigaarput sinerissatsinni aamma peqataasut, imaluunniit peqataanngikkaluartut isiginnaartut aamma eqqarsaatissanik tunineqarsimassasut. Tamassi akunni naalluarsiuk, qujanarlu. Suu.